بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца шолгӀа дакъа дуьйцур ду, ламу таӀриф дуьйцуш дара-кх вай, билгалбоккхуш болу лам аьлла. Ламул къамария дӀадаханчу уроке, ламул къамария дийцира вай тахана, ламу шамсия шозлагӀа дакъа дуьйцур ду вай. Ламул къамария беттан малх, беттан лам аьлла дара вай. ХӀинца тахана ламу шамсия маьлхий лам аьлла. Солнечный, лунный буквы олу догӀур, ари гӀазкхи ма. Солнечный лам я лунный лам аьлла, халкъе иштта билгалдаьккхина цара довзийта. Аьлла, кхузахь вай алламу аш-шамсияту ду, маьлха лам аьлла. ХӀия иза аллам, лам бу иза, ал-мудгӀимату, ша идгӀам деш бу лам бу иза. Аллати туктабу, ша дӀабазбеш, даш тӀехь, цӀар тӀехь хуьлу язбина, ва ла тулфазу, амма бакъ дӀа ца боьшу лам боху. И лам элп ду, и лам элп ду-кх цо дуьйцург аьлла. Ал аьлча, алиф, лам ду, и лам бу-кх цуьнга лууш берг. И лам дӀа ца боьшу. Ал-вакъиӀу баӀда хьарфин минал хьуруфи, хӀокхузига аца ша доьжжа, шена тӀехь доьжжа цхьа элп доьжжа. Минал хьуруфил арбаӀата Ӏашара, кхузигахьа аса 14 элпах цхьа элп доьжжа бохург ду иза. 14 элпах цхьа элп, и дуьйцур ду кхо. Ал-мажмуӀату, ша гулдина долуш, фи аваили калимати хӀазал байт, хӀокху байти, стихотворение ю кхара кхузигахь. ХӀокху байти дешнашах хьалха долу оцу тӀехь. Дешнаши хьалхийнехьа, хьалха гулделла бохург ду иза. Масала, мет байт ю: «ТӀиб сумма сил рахьиман тафуз диф за ниӀам, даӀ суа заннин зур шарифан лил карам», аьлла байт ю кхузахь. ТӀиб аьлча, масала, тӀо ду, сумма аьлча, са ду, сил аьлча, сод ду, рахьиман, ро, тафуз, та, диф, до, за, зал, ниӀам, нун, даӀ, дал, суа заннин бохучохь суа, син, заннин, зо, зур бохучохь зай ду, шарифан аьлча шин ду, лил карам бохучохь лам бу. И пхи, и 14 элп ду. ХӀинца ламул къамари дуьйцучохь вай, ламул къамари дуьйцучохь цу тӀехьа 14 элп даха лам гучубоккхур бу элира-кх вай, боьшур бу вай аьлла, сукун деш. Амма кхузигахь и хӀара 14 элп а, хӀокху хьагӀина долу, иш хьалха, иш а цунна тӀехьа даха вай и лам боьшур бац. Ташдид ду вай тӀехьа долу элпан, иза ламу ташдид ду аьлла деана цигахь. Мисалу залик, цуьнан масал, хӀокху меттигахь хьагӀина иза, масала, ат-тӀиб я ат-тӀаййиб хуьлийла иза. Ат-тӀиб, алиф лам ду, лам тӀехьа деана элп тӀо ду, тӀо а юкъера ду, гой шуна, иза юкъера ду иза. Ламу шамсия аца, тӀаккха аца элп, аца лам тӀехьа деана и элп. И элп а, хӀокху элпаш юкъера ду вай дийцина, 14 элпан юкъера. Цундела вай аца ташдид дуьллу-кх, лам ца боьшу-кх вай. Ас-саваб бохучохь иштта ца боьшу вай и лам. ХӀунда аьлча алиф лам, лам тӀехьа са деана, са хӀокху юкъера ду, цундела вай и лам ца боьшу, ташдид до вай тӀехьа долу элпан тӀе. И аьлла гӀерташ ю-кх иза. Ас-саваб, ас-салат, иштта ду, ар-рахьман, ат-таихун, ад-даӀф, аз-зарият, ан-наӀим, ад-даӀ, ас-сама, аз-захир, аз-зайтун, шорта масалш даьлла-кх вай, аш-шимал, ал-лайл аьлла. Ва тусамма ламан, цуьнан цӀе йоккху ламан шамсиятан, маьлха лам аьлла цӀе йоккху цунах боху, лианна, и болу дела, ла тазхӀару, гучу ца болуш. Мисла лам аш-шамс, маьлхий лам гучу ма ца баллара боху, цу малх буй, цу тӀехь лам цхьа хӀума балха, хьажа ма ца лон гучу ца болу цигахь лам. ХӀинца а, ва Ӏаламатуха аш-шиддату, цуьнан билгало хӀун ю аьлча ташдид дар. Ӏалал хьарфи, ташдид хилар ду-кх. Ӏалал хьарфи ллази яъти баӀда, шен тӀехьа догӀуш долчу элпан тӀехь ташдид хуьлий, хӀинца вай ма дийццара ат-тӀаййиб аьлча, тӀаййиб аьлча, тӀо тӀехь ташдид ду-кх лам тӀехь. И ма хиллинехь хуур ду-кх вайн, и цу хьалха болу лам, лам шамсий буй. И боху цо. БаӀда, ва Ӏаламату шидда, ташдид ду, боху цо, шиддат ю, цуьнан билгало. Ӏалал хьарфи ллази яъти баӀда, шен тӀехьа догӀуш долу элп ду цу тӀехь. Саваан кана мафтухьан, саваан кана мафтухьан, фатхь дина хуьлий элп боху, и тӀаййиб боху, ма тӀаййиб боху, масала. Я каср, ав мадмуман, я дом дина хуьлий иза, ав максуран, я каср дина хуьлий, башхалла яц цунна, цу тӀехь ташдид хилчахьана хуур ду-кх вайн, и лам шамсий буй боху. И боху цо. Иза а дела, тӀаккха, масала, кхузахь Къуръан тӀе вай хьаьжча, меттехь, масала, меттигехь хьавогӀуш хьо. Юьйш хьо, меттигехь ю. Фис-самавати ва ла фил ард бохучохь, масала. Фис-самавати гой шуна, алиф лам ду, кхузахь син ду. Сина аца, вай дийцина долу аца 14 элпан юкъера ду, тӀаккха хӀара лам а цу тӀехьа долу элпан ташдид хилча, и лам ламу шамсия олу цунах. Ва ла фил арди аьлча хьажал, фил арди. Хьажал, алиф лам, лам бу, хӀамза деана цу тӀехь, хӀамза тӀехь ташдид дац. Цундела лам тӀехь сукун ду, цундела хаьа хьуна, тӀаккха и хӀамза вай вукху а ламул къамария, беттан элпаш юккъера я беттан лам тӀера аьлла а, дара-кх вай и лам, цундела цу тӀехь сукун ду, тӀаккха хӀара хьуна хуур ду и ламул къамария дуй. Иштта а билгалдаьлла а, вайна а, вайна шен дакъа Ӏамийна, иншааллахӀ. ТӀаккха нагахь санна ташдид далахь а, ламу шамсия хир бу аца ташдид долу элпан хьалха берг. Нагахь санна аца тӀехь ташдид дацахь а, вукху тӀехь лам тӀехь сукун хир ду. ТӀаккха иза ламул къамария буй хуур ду вайна. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна. والحمد لله رب العالمين.